Une estos animales de Disney con sus amigos y prueba que eres un verdadero fanático. Pero antes, deja tu like y sígueme o tendrás mala suerte el resto de tu vida. Número 1. ¿De quién es este compañero? Número 2. ¿De quién es mejor amigo este muchacho? Número 3. ¿De quién es amigo este pequeño? ¿Cuántas te supiste?